Snăn, êlâo hĭn kâo bi mdĭl jăk Aê Diê, lač jăk jih jang anak čư̆ čhiăng Dega drei, dôk hlăm čar Dap Kngư, leh anăn hlăm čar Siam, čar Bơrkai, klei anei kâo čiăng hưn kơ klei mdah, ƀiădah anei klei drei hriăm hlăm klei Aê Diê blŭ hĕ. Snăn tơdah drei amâo mâo dlăng ôh klei Aê Diê blŭ, tơdah drei amâo mâo hriăm klei blŭ, drei amâo dưi thâo ôh ya mta klei srăng truh ti lăn ala anei. Snăn, êlâo hĭn kơ klei Khua Yang Aê Diê srăng truh, ƀiădah arăng hưn leh klei Aê Diê blŭ anei ñu jing klei Yuăn pia chuẩn leh, klei djŏ leh. Jih jang hlăm hdruôm hră klei Aê Diê, klei ti lăn ala anei, hjăn hlăm klei Aê Diê blŭ yơh, hlăm klei đăo yơh. Ñu srăng ƀuh klei anei, leh anăn êngao trăn hlăm ñu amâo dưi ƀuh, snăn ya mta klei truh ti lăn ala anei, drei thâo hlăm klei Aê Diê blŭ, ƀiădah klei arăng hưn leh. Snăn kâo kkuh kâo kơ jih jang phung găp djuê drei, drei pôl drei, hră anei drei hriăm akŏ klei mtô jing êlâo Khua Yang Aê Diê srăng truh, mâo lu anôk srăng klei truh, klei knap mñai. Snăn, hlăm klei Aê Diê blŭ, hlăm Klei Bi Êdah, kdrêč 9, êlan 6, klei ñu blŭ leh, klei tinăn. Snăn mâo klei truh ti lăn ala anei, ñu mâo klei truh, klei knap mñai, ka tuôm mâo ôh, dơ̆ng mơ̆ng mâo phŭn lăn ala leh truh băm ară anei hĭn, klei knap mñai prŏng snăk. Snăn ya ngă klei truh amâo dưi thâo ôh, ya mta klei djiê, kyua klei huĭ, ñu amâo dưi thâo ôh. Ƀiădah anak mnuih mơ̆ng adiê, či Khua Yang ñu Yêsu ñu ƀuăn leh. Ñu srăng hriê. Snăn anei mâo lu klei truh kơ ti lăn ala anei. Ih mâo klei huĭ, ih arăng čiăng bi rai. Ih anăn leh anăn ñu mâo hlăm hdruôm hră Klei Bi Êdah mơh, kdrêč 5, êlan 12, ñu pia Antichrist, ñu pia Antichrist, tlâo mrô năm, tlâo mrô năm, snăn, ñu pia 366, snăn, hlăm klei knap mñai, ñu mâo klei lu yơh, klei truh, klei ti lăn ala anei, čiăng duah klei, čiăng djiê drei, čiăng rŭt kuê, čiăng djiê drei, ñu amâo mâo ôh mông anăn. Ñu čih leh mơh hlăm Mathiơ kdrêč 24, êlan 43 leh 44, ñu mâo mơh, snăn. Leh anăn mông hruê anăn drei amâo mâo klei mĭn ôh. Hlăm Mathiơ kdrêč 25, êlan 13 ñu blŭ leh mơh. Srăng mâo klei knap mñai, leh anăn Khua Yang srăng hriê. Y-Luk kdrêč 21, êlan 26, 27 ñu blŭ, lu mnuih srăng djiê huăt kyua klei huĭ hyưt anei snăn. Snăn yơh anak mnuih drei, tơdah drei amâo mâo klei răng ôh, tơdah drei mâo lu klei hdĭp ti lăn ala anei, si ngă ñu mâo klei snăn, tơdah drei amâo mâo ksiêm dlăng ôh klei Aê Diê blŭ anăn. Anăn klei hriăm ñu lač, klei Aê Diê blŭ jing atur klei hdĭp, dah atur klei mngač jing ktrâo êlan kơ drei hdĭp. Čiăng nao, čiăng kbiă đuĕ mơ̆ng lăn ala anei. Čiăng dưi kbiă đuĕ lăn ala anei. Snăn yơh drei mâo klei đăo, leh anăn drei msĕ si săn asei mlei. Drei săn asei mlei. Kơ drei mâo klei dưi. Tơdah drei amâo săn asei mlei ôh, drei amâo mâo klei dưi ôh, klei ti dlông lăn ala anei. Snăn. Si ngă săn asei mlei. Ară anei hĭn, knŭk kna. Ñu mâo knŭk kna arăng amâo khă kơ̆ng ôh hlăm klei đăo, tui si drei đăo. Snăn. Ƀiădah mâo knŭk kna leh anăn ñu hlei pô tui hlue ñu, gưt kơ ñu, ñu brei. Snăn yơh, leh hĭn tơdah drei hmư̆ asăp mơ̆ng adiê, hlei phung tŭ klei knap mñai, klei arăng ngă jhat, anăn săn thâo bi hrŏ. Dĭng buăl Aê Diê srăng yŭ ki mơ̆ng adiê. Jih jang mnuih djiê hlăm msat, ƀiădah amâodah mâo klei hdĭp ñu nao êlâo hĭn. Mnuih djiê ñu srăng nao êlâo hĭn, leh mnuih hdĭp ñu srăng đuĕ nao dôk hlăm ƀuôn Paradi, ti dlông. Snăn tinăn hlei pô dôk kiă kriê dlăng drei? Tui si ñu blŭ anăn jing Khua Yang Yêsu Krist yơh pô kiă kriê dlăng drei, êjai kpah wah mơ̆ng ti lăn ala anei, ñu ka jih ôh, mnuih ñu amâo mâo jih ôh. Ñu ăt dôk, ñu čiăng đăo mơh, ƀiădah amâo mâo dưi. Msĕ ti răk leh, hlăm hdruôm hră, hlăm Mathiơ anăn, kdrêč 24 anăn. Leh anăn hlăm Klei Bi Êdah anăn kdrêč 9 leh 6 anăn, ñu čiăng čăt klei djiê ƀiădah ñu čăt ti djiê. Snăn mơ̆ng anăn, mnuih myang ñu dưi thâo jih jang mnơ̆ng klei truh ti lăn ala anei. Ya ngă klei srăng truh, ya ngă klei srăng djiê, ya ngă klei mâo klei bi blah ngă, ya ngă mâo klei rŭng răng ti lăn ala anei. Ya hlei pô iêp ksiêm hlăm hdruôm hră klei blŭ anei ñu ƀuh yơh. Ñu thâo yơh, tui si ñu blŭ leh hlăm 1 Kôrantô kdrêč 2 êlan 15 anăn, mnuih myang dưi ksiêm jih jang mnơ̆ng mnuih amâo dưi thâo ñu, wăt êlan 10 msĕ mơh. Snăn wăt drei pioh mmông wah lač, drei knŏng pioh mmông wah lač. Ƀiădah hlăm ai tiê drei leh, drei amâo mâo đăo sĭt ôh, drei amâo ngă djŏ tui si klei blŭ ôh. Kăn dưi mâo klei bi mtlaih lei. Ƀiădah ung đăo, mô̆ khă, mô̆ đăo pioh mmông wah lač, anak čô ăl, snăn. Anei jih jang anak čô leh anăn gŏ sang, drei nao mđrăm mbĭt, drei kkuh mpŭ Aê Diê. Snăn hĭn, mmông atŭk nguôn mmông klei srăng truh. Si srăng jing. Lăn ala anei lu mta klei bi ngă tơngăp. Lu mta klei bi čăm, klei bi čĭk, klei mmiă tŭ anei, mmiă tŭ dih. Lu mta klei rŭng răng kơ dlông lăn ala anei. Snăn. Leh anăn bi phung ksiêm dlăng klei blŭ anei ñu thâo. Leh mmông Khua Yang srăng truh yơh. Ñu pia Antichrist, ñu srăng nao kơ djăp anôk hlăm sang bi kƀĭn. Msĕ drei ƀuh ară anei hĭn phung ala čar Việt Nam drei. Nik nak čar dăp ngư drei, anak čư̆ čhiăng Đêga drei yơh, tinăn yơh. Ƀiădah tĭng kơ miền Trung, miền Bắc, ñu mâo snăn, ƀiădah anăn phung djuê kdăk ñu leh. Snăn. Gah tĭng kơ anak čư̆ čhiăng drei, Êđê, Jrai, Mnar, K'ho, Mnông. Ñu amâo brei drei đăo kơ Aê Diê ôh. Snăn. Brei kkuh mpŭ kơ ñu êlâo. Gưt klei ñu. Anăn ñu pia là Antichrist anăn. Ñu pia msĕ si Antichrist yơh. Tơdah ih bi kƀĭn hjăn ih, dua tlâo čô, ñu srăng mă. Ñu đăo, ñu lač kơ drei, tui hlue anei, tui hlue dih. Ya ngă, ya ñu yơh anăn. Ñu pia yang jhat anăn, ñu pia Antichrist anăn. Hlei pô tui hlue ñu. Ñu brei hră dơ̆ng mơ̆ng xã, mơ̆ng ƀuôn, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, truh trung ương, leh anăn tŭ ư ti ñu yơh. Khua čih leh. Anăn drei amâo ƀuh ôh mrô 66 anăn, anăn mrô 66 ñu ka bi êdah ôh. Ñu ka bi êdah ôh. Anei jing sa mta klei hriăm kơ drei. Klei hriăm kơ drei, čiăng drei bi răng. Srăng mâo klei truh ti anăp dih. Snăn. Anăn hĭn drei khăp bi kƀĭn phung lu. Ăt drei mmuñ bi mni Aê Diê, drei ăt kkuh akâo kơ Aê Diê, drei ăt pioh mmông. Ƀiădah hlăm klei bhiăn Aê Diê lĕ, ñu amâo djŏ ôh jing. Yua ñu ăt ñu myơr kdrêč 10, ăt ñu ngă jăk. Ƀiădah lĕ, pô khua, pô mtô anăn, ñu tui hlue diñu. Tui hlue ñu pia phung lăn ala, snăn klei bhiăn lăn ala. Drei hdơr anôk Y-Pôl lač kơ phung anôk khua ngă yang anăn phung Pharisi anăn. Si ngă ih amâo gưt klei bhiăn hă? Si ngă Y-Pôl lač, Y-Pêtrôs lač, kâo amâo thâo klei bhiăn ti ih ôh. Knŏng kâo thâo mă Khua Yang Yêsu Krist djiê leh kbiă hdĭp dŭm anăn yơh. Anăn hĭn drei lu mnuih ñu hriăm ngă klei bhiăn yơh. Tơdah anăn drei lač klei bhiăn drei, Aê Diê drei. Drei amâo mâo klei gưt sa kơ mnuih ôh, drei gưt kơ Aê Diê. Drei khăp hdơ̆ng drei, drei bi pap hdơ̆ng drei, drei bi đru hdơ̆ng drei, drei gưt asăp kơ Aê Diê. Mnuih pô lăn ala čar pia kăm đuăn kăm ket. Tơdah diñu phung ngă jhat. Diñu phung mă lăn ala drei djăp mta. Snăn si ti anei ñu pia ao kŏ anei ñu pia Antichrist lu mta klei ñu ngă klei myang. Ơ jih jang ƀuôn sang drei, phung đăo drei. Ih đăm đăo ôh klei bi êdah, đăm đăo ôh klei bi ƀuh. Ih đăm đăo brei ih đăo ih mâo Aê Diê sĭt, tơdah ƀuh klei ngă anăn. Snăn hĭn phung tui hlue ñu. Jih jang diñu, phung anei ñu mâo mă mrô 6, mrô 6. Čiăng pia 36, anăn jing mrô, anăn jing mrô hlô. Ih dlăng siam snăk ñu, klei blŭ ñu siam snăk, jăk snăk. Klei bruă ñu ngă. Ƀiădah hlăm êlam dih ñu amâo mâo jăk ôh, ñu čiăng kéo drei, ñu čiăng đŏk kơ drei. Anei êkei anei, sa čô anei ñu amâo nao lăn diñu. Êkei anei lah lah nah. Snăn mâo mơ̆n ăt khua pô mtô, pô mtô ênuk anăn, msĕ si ênuk drei anei bi kdơ̆ng. Ƀiădah amâo mâo dưi bi kdơ̆ng diñu, ƀiădah ñu msĕ si kuan jih jang. Anăn tơdah drei đuĕ. Snăn. Si dưi bi kdơ̆ng, ƀiădah ñu cai trị là sa boh lăn, anôk hlăm ala čar anăn. Hlăm thŭn anăn. Anăn yơh. Ñu amâo dưi ôh, snăn. Snăn lah ñu srăng mkra tlă lăn ñu kơ phung anăn. Ară anei hĭn drei ƀuh phung khŏp, ñu kkuh phung rup yang. Leh anăn phung đa đa, phung đăo drei, đăo kơ klei bi ƀuh anei, đăo klei bi êpei anei. Snăn anei arăng bi êdah kơ ñu. Yang jhat, ñu mâo klei dưi. Snăn. Tơdah ih amâo tui hlue ñu, ñu srăng ngă jhat. Ñu srăng bi mdjiê. Amâo mâo dưi hŏng ñu. Snăn êkei anei ñu thâo kral kơ phung mâo phung Antichrist. Anei jing phung khua pô mtô anei. Ñu čŭn kơŭt leh tui hlue diñu. Anăn srăng mă tŭ tlâo mrô 6. Tlâo mrô 6. Amâo dưi tlaih ôh. Anăn thuộc về ñu leh anăn. Tĭng kơ ñu leh anăn. Anăn êkei anei ñu đuĕ mtam. Ñu thâo klei anăn bruă anăn. Bruă mơ̆ng yang jhat. Bruă mơ̆ng yang jhat. Dah tui hlue diñu leh anăn, drei lŏ mâo klei bi mtlaih ôh. Dah ñu khuă leh drei. Snăn. Knŏng drei pioh mmông wah lač, amăn ai tiê drei amâo mâo sa ai hŏng diñu. Anei sa mta klei bi hriăm kơ drei. Sa mta klei bi hriăm kơ drei, čiăng drei mâo klei hriăm ară anei hĭn. Arăng bi msĕ si pơmĭn leh. Arăng ksiêm jih leh hlăm klei bi blŭ. Arăng bi êdah kơ drei, čiăng drei đăm tui hlue ôh. Klei jhat anăn. Ñu pia klei jhat, ñu pia klei jăk, klei jăk ñu pia klei jhat. Anăn ñu lu mta klei ngă klei jăk, ñu ngă klei jăk leh, ăt ñu ngă klei jăk mơh. Snăn. Ñu lač ñu mâo klei dưi. Ñu leh mâo klei dưi, kiă kriê, wĭt dlăng, tinei anăn. Ƀiădah leh, knhal tuč, leh drei srăng nao hlăm war pui. Mbĭt hŏng ñu, ñu huĭ hjăn ñu, ñu nao war pui. Phung đa ară anei hĭn phung đăo soh. Ih ƀuh anei phung giáo hoàng anei. Phung anăn ñu pia Cơ Đốc Phục Lâm anei. Đa lĕ lu klei, đa lĕ dôk Ngũ Tuần anei. Đa drei mâo leh klei kơ čar Dak Lak drei. Ñu mâo leh mơh. Msĕ si wah lač lŏ lĕ buh. Leh dôk ktrâo kơ arăng, pô anei pô dih, mâo yang jhat, ka đuĕ, leh mâo klei knŭk knŭl, knông. Tui snăn. Anăn jing bruă mơ̆ng yang jhat ñu truh êlâo. Klei dĭ phung dĭng buăl, dĭng buăl ƀai. Snăn. Anăn hĭn đa rup, đa anăn drei mơ̆ ai ñu, ară hĭn lu. Ƀuh pia phung Việt Minh anei, ñu mdơ̆ng ti Pleiku anei, ti Dak Nông anei, prŏng čăm ñu pia anăn, Yuăn pia thờ hình tượng. Klei rup krah anăn. Tui ñu blŭ hlăm 1 Yôhan kdrêč 5. Ñu blŭ hlăm êlan 21 anăn. Ti ih đăm kkuh rup yang ôh. Snăn drei amâo dưi kkuh rup yang sa mta. Wăt rup tŭ anei tŭ dih drei amâo dưi kkuh. Drei amâo dưi čŏng ôh, drei đăo kơ Aê Diê, đăo kơ Khua Yang yơh, hlăm Aê Diê yơh, hlăm mngăt yơh. Snăn. Brei drei mâo klei ktang. Brei drei mâo klei čhăn snăn đăm huĭ kơ klei djiê. Angkat drei mâo klei hdĭp hlăm Khua Yang drei Yêsu Krist. Tơdah drei amâo mâo klei anăn drei amâo dưi ôh. Drei amâo dưi ôh. Brei drei dôk hlăm klei sĭt suôr, klei hur har hlăm ai tiê drei. Hlăm klei ktang myang anăn. Tui si ñu blŭ leh hlăm Êphêsô 6. Yang jhat dôk hlăm adiê, mtao kiă kriê dôk hlăm lăn ala. Anei. Snăn mtao kiă kriê lăn ala, brei yang jhat ñu gai. Snăn leh lu mnuih čiăng djiê, čiăng dôk, čiăng djiê ñu pô. Ƀiădah mông hruê anăn ñu amâo lŏ djiê dơ̆ng ôh. Kyuadah klei djiê ñu arăng mă leh. Snăn hlăm Klei Bi Êdah kdrêč 9 êlan 6 ñu blŭ snăn. Ñu amâo lŏ djiê dơ̆ng ôh. Ñu lŏ thâo djiê dơ̆ng ôh, jih leh. Êrah ñu kăn mâo mơh. Ñu lŏ mâo êrah dơ̆ng. Mông anăn. Mông anăn, mlan anăn, thŭn anăn. Êrah ñu mâo mrô ba čô sŏ leh hlăm ñu. Anăn jing mngăt ñu leh, jing mngăt jhat leh ñu. Arăng čŏng leh, arăng ruah leh ñu, snăn. Ti drei leh, phung dôk leh klei hlăm Aê Diê leh, Aê Diê kiă kriê ñu leh, ñu mâo êrah, ñu adôk. Bi phung diñu leh ñu leh mâo tah tah. Jing lăn ai mngăt jhat yơh dôk hlăm ñu dơ̆ng. Nah, lu snăk mnuih kdŏ mpŭk, kdŏ mơ̆ng sang, đa rŭt kuai, đa djiê mông anei. Mông anei leh jih klei djiê leh, mâo klei djiê tah. Đuĕ kbưi leh. Snăn. Anăn yơh mông anei hĭn, kyua klei khăp Aê Diê, kyua klei pap Aê Diê dôk mbĭt drei. Dôk mbĭt drei. Anăn yơh drei bi khăp dơ̆ng drei, drei bi krŭ dơ̆ng drei, drei bi dŏng dơ̆ng drei. Mông anei mông klei myun drei, mông anei drei mâo klei găl drei. Snăn. Snăn kâo ăt bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk jih jang drei, brei drei dlăng kơ klei anôk video anei. Lăn mrâo, Aê Diê mrâo. Leh anăn drei srăng tĭt. Anôk ñu pia, dôk anôk Yuăn pia mute anăn, ƀrăm anăn. Leh anăn, ču wê anăn. Anôk joh anăn. Ih ƀuh yơh, snăn ñu mâo lăn kliăng tinăn. Snăn. Drei dlăng nanao, dlăng nanao. Klei anei, drei amâo djŏ gĕp, amâo djŏ blŭ mă ti êngao ôh. Klei anei hlăm klei Aê Diê blŭ. Drei dôk đăo ară anei hĭn kơ Khua Yang Yêsu Krist, Anak Aê Diê srăng hriê. Yêsu Krist anăn jing Aê Diê Anak. Yêsu Krist ñu ăt dôk mă bruă drei nanao ară anei hĭn. Yang Mngăt Jăk ñu thâo pô đru drei. Snăn hĭn phung anei čiăng đuĕ hiu bi dlê tlô, duah klei êđăp ênang ƀiă. Ƀiădah leh amâo mâo dưi ôh. Nao ti dih ñu, nao ti dih êrah ñu, nao dôk sa boh lăn ala anei, ñu pia Antichrist anei. Snăn. Mông anei, anăn yơh drei huĭ snăk drei nao hŏng phung lu. Ƀiădah pô gai gĭt anăn ñu amâo mâo djŏ tui si klei Aê Diê čiăng ôh. Ƀiădah tui si klei lăn ala čiăng. Snăn ñu amâo mâo dưi têč ôh. Hlei pô tŭ klei arăng ngă jhat, mông anei klei arăng khăt kuê. Leh anăn drei srăng mâo klei bi mtlaih sĭt. Tơdah drei amâo mâo dưi ngă ôh, arăng hĭn drei mông anei anăn, drei mâo klei dưi mông anei. Drei amâo huĭ ôh tơ anei. Mông anei drei mâo klei dưi, leh mông anăn drei amâo lŏ dưi dơ̆ng ôh. Ih ƀuh ară anei hĭn. Nah, ñu jing tlâo mrô năm leh ñu. Ară anei hĭn, mrô anăn ñu mra truh. Ñu mra truh sĭt, ya. Ya ngă drei thâo snăn. Êa, ară anei hĭn, êa điêt, êa prŏng. Drei kăn thâo mnăm lei, ya. Snăn drei kăn thâo mnăm lei. Jih jang êa ñu pia čhŏ jih leh. Čhŏ jih leh. Wăt êa kbăng, ăt ñu mâo anôk ƀăng ñu ƀlĕ mơh, ñu truh anăn drei kăn dưi thâo mnăm. Ƀiădah êa anăn drei ñu kuăn leh. Ñu tŭ jih leh. Knŏng êa ñu, braih ñu, mkuĕ ñu, mâo klei anăn. Snăn. Anăn ară anei hĭn, msĕ si phung đuĕ hlăm sang nao mơ̆ng bi kƀĭn. Pioh mông wah lač. Ƀiădah mông anei leh msĕ si amâo mâo klei dưi dơ̆ng ôh, jih leh jing. Jih klei myun kơ drei leh. Êjai drei dôk anei mâo klei myun kơ drei. Bi mông sĭt mâo klei myun dơ̆ng. Tơdah ih tŭ klei arăng khăt kuê. Tŭ klei arăng ngă jhat. Arăng bi kmhal ktang snăk, arăng mnuih ñu amâo dưi čih ôh. Ñu tŭ klei hngah yơh. Snăn anei jing Antichrist ñu ñŭ hlăm sang bi kƀĭn phung li wir anei. Anei phung anei li wir leh. Klei anei hlăm bi kdơ̆ng, hlăm klei kđeh. Ñu bi kdơ̆ng. Ya dưi mă klei bi kdơ̆ng, amâo dưi. Amâo dưi klei bi kdơ̆ng kơ ñu. Leh ñu djă khua. Ñu djă khua anei ñu mă, ñu mơat. Ñu mơat hŏng pui, hŏng anuă, kuă kuai. Ñu amâo dưi ôh. Hlei pô dưi anei. Hlei pô dưi chịu anei, chịu tŭ anei kah, mâo klei mtlaih, drei amâo chịu dưi mtlaih ôh. Drei tŭ klei mă mrô. Kâo mă tŭ ih ñu lač. Nah, snăn ñu pui. Anăn jing kâo mtô mtô kkuh kơ ñu tŭ klei mă mrô năm, mrô năm. Hlei mâo klei dưi, amâo mâo drei, amâo mâo klei dưi ôh, ƀiădah Yang Mngăt Jăk đuĕ leh mơ̆ng drei. Snăn. Anăn yơh, jih jang phung găp djuê êpul, phung dĭng buăl Aê Diê. Brei drei klah đuĕ djăl mông anei. Nik nak ti ala čar dap kngư drei. Yuăn hĕ ñu kiă kriê wĭt lăng, ñu pia thuốc, ñu pia mnâo ñu leh trăn. Msĕ si Trung Quốc, phung Ấn Độ anei, phung lu boh čar, amâo mâo tŭ ôh Khua Yang anak Aê Diê, klei đăo anei, klei mâo mrang jăk, klei bi mtlaih anei. Msĕ si Việt Nam drei anei, pô gai gĭt anei. Diñu leh anăn. Bắc Triều Tiên anei, diñu leh anăn. Ñu amâo jŭm phung đăo drei ôh. Ñu amâo jŭm phung đăo drei ôh. Phung anăn yơh, msĕ si Iran anei, Irak anei. Diñu anei, Arab Saudi anei. Phung diñu hĕ, yang jhat hĕ kiă anăn gai anăn. Ñu anăn. Diñu phung đăo, ih dlăng hlăm anôk ñu pia anôk hla klăk siam gru, hlei siam gru mâo kyâo bi kal anăn. Dôk anăn čar anăn ñu mâo klei đăo, čar anăn ñu mâo Aê Diê. Ñu dưi jum, ñu lač hlei pô đăo. Hlei pô tŭ tui si mnuih čiăng. Ya čar drei leh anăn, ñu tui si mnuih čiăng. Tui si pô kiă kriê gai gĭt yơh. Snăn. Snăn êkei anei ñu đuĕ, kơ Aê Diê dôk mbĭt ñu leh, tŭ ñu leh. Ñu amâo nao sa ai ôh, jing arăng bi êdah brei kơ drei, sa mta klei bi hriăm kơ drei. Ñu hơô klei mngăt myang, mâo dĭng buăl Aê Diê, nao đru mgang brei. Đru mgang brei kơ ñu. Čiăng pŭ đuĕ kơ ñu wĭt ƀăng dôk pưk sang ñu hŏng klei êđăp ênang. Snăn ya ară hin, đa đuĕ tinei, đa nao tidih. Tơdah drei mâo Aê Diê dôk mbĭt drei amâo dưi ôh. Snăn ya ară hin, drei brei drei mâo klei mĭn. Brei drei knang kơ Aê Diê, snăn. Snăn arăng gang kô̆, gang tlôn. Aê Diê bi mđuĕ diñu. Ih dơr mă ênuk phŭn dô, msĕ Y-Philip, arăng leh ngă jhat. Snăn gơ̆ leh ngă ƀaptem kơ, nô, êkei Êthiôpi anăn, thầy thông giáo anăn, dĭng buăl Aê Diê djă đuĕ kơ ñu nao tơ čar mkăn, ƀuôn mkăn. Snăn, anăn drei ƀuh sa mta klei yuôm, êkei nô thông giáo anăn, ñu lŏ dlăng, lŏ ƀuh ôh. Mơ̆ng anăn ktang snăk arăng ngă jhat. Anăn mơh ară anei hin, jih jang drei amâo dưi dôk hlăm čar Dap Kngư, đa đuĕ tinei, đa đuĕ tidih kyua arăng klei ngă jhat. Ya, đa đa tŭ klei mŭt hlăm ñu pia Hội Thánh Liên Hiệp Tin Lành Việt Nam. Tŭ anăn jing kluôm ñu leh, ñu mă leh anăn. Snăn. Snăn kâo ơč mui bi mni lač jăk kơ jih jang phung găp djuê êpul hlăm sang Aê Diê, anak jih jang Đêga drei. Brei drei hriăm lăn kliăng. Brei drei dlăng nao klei blŭ. Hlei pô tơ hriăm hŏng klei hgăm, klei pô lač, klei čhăn čăm mlei. Drei srăng tlaih ti lăn ala anei. Tơdah drei amâo mâo ôh klei hriăm, amâo mâo ôh klei anăn drei amâo srăng dưi ôh. Hlăm hdruôm hră Yôhan, kdrêč 1 êlan 7 anei si ñu blŭ, drei ih srăng dlăng. Snăn kâo ơč mui bi mni lač jăk kơ jih jang găp djuê drei, kâo mjưh tinăn.